Nansi indawo esingcamele kuyo ngaphezulu kwazo zonke. Nansi indawo esingcamele kuyo. Njengoba siphakama nje besiphakamela lento. Kuthiwa zonke izinto wazenza bese wahlala phansi wazibuka zonke. Uthe sezibuka zonke wafika ingekho eza kumnqula kwezi. Ngoba ayikho ebethululela ubuyena bakhe kuyo. Bese wafuna ubuyena. Wabuthatha bonke wabenza kulento ezakwazi ukuba inqule yena. Kodwa lento kufuneka imnqulile, kufuneka ifane naye imfuze. Ikwazi ukwenza lento ayiyo esezulwini. Xa ibuya uYesu uthi ubukumkani bakho mabufike. Lanto sasizise emhlabeni mayiphinde ibuye. Ukuze lento yenziwayo ezulwini nasemhlabeni yenziwe. Uthi ke aba semhlabeni eyona nto kufuneka bayigade bubungcwele apha egameni lakhe. So nansi into esigadileyo. That's why lona obhalayo apha uthi xa ehlabelela athi ungcwele sihlanganela nabezulu sithi ungcwele sithi ungcwele
noma simi ngakuye sawunqothwa ngubani ngoba amandla wakhe asebungcweleni bakhe. Wonke ongahlela ngebungcweleni bakhe akasoza wabona amandla wakhe. Bantu abayazi incamisa yamandla wakhe ngabantu abagada ubungcwele. Eyona ndawo ahlala kuyo yile ibubungcwele. Marathos kabaya wawuhlele ebungcweleni ayikho enye into. Ulabraha sataya ingakho phalatha kungeni isono khona. Awungeni isono khona. Ula masaya ngakho ebuza ukuba uyaya na wena ezulwini. Uyaya na ngokuba apha emhlabeni uthi simile umzuzwana kodwa kukhona esimlindileyo. He's holy. He's holy. Sizawuya ezwini lenkosi kodwa ngase singahlabelela nje ngafitshane nje sihlabelele. Uhlabelele ngathi yaqala uyaqibela soze uphinde uhlabelele. Ukuba kuyenzeka uhlabelele ungathi yilento namhlanje siyikhumbulayo ekuba ufila izolo. Ewe uyavuka namhlanje. Uyabuya kungekudala. Uyabuya uYesu uyabuya. uYesu uyabuya. uYesu uyabuya. Oh uYesu uyabuya. Ndazi uYesu uyabuya. Jesus is coming again. Jesus is coming again. He is coming again. Ilizwi lenkosi akalibazisa ukubuya kwakodwa unyamezela. Ukunyamezela. Ulindile uYesu ukuba na ufumane ithuba lokuguquka. Ngoba akathandi nokuba kufe nobaye bemnye. Akathandi. uJesu akathandi. uYesu akathandi. He's holy. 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 Hallelujah. Ungcwele. Hallelujah. Hallelujah. uYesu ungcwele. Hallelujah. Hayi ma uYesu ungcwele. Ungcwele wena wedwa. Yesu ungcwele. Ungcwele wena wedwa. Ungcwele. Ungcwele wena wedwa. Yesu ungcwele. Hallelujah. Bonke abalibiza igama lakhe Hallelujah. mabahlukane nesono ngoba ungcwele. Igama lika Well, Yesu. awuqualify ukulibiza igama lakhe mawungehlukananga nesono. Hallelujah. Ngoba bonke abalibizayo mabahlukane nesono. He's holy. Hallelujah. Kwangase singaphuma nalento kule Pasika into yakugcina bubungcwele bakhe. Hallelujah. Bubungcwele bakhe kuthiwa uthe ukusenza esihlazi esisimo sakho ukuze sifuze yena mdali waso. He is holy. He's holy. Ungcwele uThixo yebo ungcwele dikala ungabethi bithi ungcwele baba ungcwele uThixo. ungcwele ungcwele
simi ngakuye asimi ngakuye sonqotshwa ngubani this is the highest praise Hallelujah. This is the highest praise. Ndisalinde lo muntu ungayitshoyo lento Hallelujah. ngoba kumele utsho bese kube khona ufakazi otshoyo ngaphakathi kumele uthi ikhupha ngomlomo abe ngqina lo ngaphakathi athi yes kunjalo yebo kunjalo yebo kunjalo siyayisayeka ukuyidlala iqhawe sayeka ukudlala ukudumisa but kumele inhliziyo zethu zimhubele ihube lisha kunehube lisha elibhalwayo enhlizweni othi kumele uyikhupha ngomlomo kodwa inhliziyo ivume nayo ivume inhliziyo is holy Uthixo. Siyezunile Nkosi Hallelujah. siyezunile Nkosi oh ngaphezu kwento zonke xa unogcina lento ungcwele bakhe ukuba ungagcina lento ungcwele bakhe kwezi zitya zedongwe unobutyebi obufakwe ngaphakathi ungcwele obubutyebi ingcwele lento ilapha ngaphakathi ingcwele Uthixo. ngcwele lento ngaphakathi Hallelujah. nawe kumele ube ngcwele inyama umoya phefumlo ngoba unika into engcwele ngcwele Ungcwele Uthixo. Ukuba uyithathi le ndawo ndingayitsho le into azabuye uYesu